preso número 9 ya lo van a confesar. Está rezando en su celda con el cura del penal, porque antes de amanecer la vida le han de quitar, porque mató a su mujer, a un amigo desleal. Dice así al confesor: los maté, sí señor, y si vuelvo a nacer, yo los vuelvo a matar. Padre, no me arrepiento y me da miedo la eternidad. Yo sé que allá en el cielo el Ser Supremo nos juzgará. Voy a seguir sus pasos, voy a buscar los almas allá. El preso número 9 era un hombre muy cabal. Iba en la noche del duelo muy contento a su jacal, pero al mirar a su amor en brazos de su rival, sintió en su pecho el rencor y no se pudo aguantar. Al sonar del clarín se formó el pelotón y rumbo al paredón se oyó al preso decir: Padre, no me arrepiento y me da miedo la eternidad. Yo sé que allá en el cielo el Ser Supremo nos juzgará. Voy a seguir sus pasos, voy a buscar los almas allá.